Yan! Ito! Yan! Talbo dito. Yan! Talbo dito. Talbo dyan! Oh, mahuhulog ka na naman, Brent, yan. Oh! Yan. Huwag ka malikot. Wag! Wag! Oh, wag mo na. Miguel, masakit yan. Masakit. Huwag mo hahawakan. Hello! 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 Kanina si Miguel! Hello! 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 Si Kuya! Kuya! Ha? Kanta ka, Brent. Dali na. Ay, wala. Video mo nga. Oo nga, binibidyo na kita. Sige. O, kanta ka nga. Eh! Aray ko. Dali na. Ikaw na lang, kuya, kanta ka. Ba tayo mo? Okay. O, yun na lang pinapa-recite ni mami mo. Okay. But I'm beautiful. Yung malakas. All taste bright and beautiful. All twinkle. All colorful. All twinkle. Bright and loud. All taste bright and wonderful. The Lord God made them all. Nagkano mo na ako? Miguel. Si Zed, Miguel naman.